Bang Syarif Wayu tidak hadir. Telok Materai, Kelade Kepala Ayun, jadi begini Benam Berong, Bekit, Umba, Ni Jule, Kepala Memberi. Kawan, kebiang kata. Kebiang hi kata. Te kebahani begini untuk nak kena susun mengenyak keku kerdo, buat membantu kesini ya. Jadi nyelin yang tasmi no. Kawan, kebahang tasmi nyelin no. Ya, nyelin no. Hadir kita kekat pratri klem ben kesinggeya. Klem penting pejba kisor karya. Klem yo kekerku do nak senong ketau kengu kadem kadoi kepidat. Ben yo kenam karong ya senong tau. Hak kita jadi kesengi. Klem mi pejba kisor karya harakat kisobe semisal. Harakat kitiar siat yarpom handa klinyo nado kisor kerja bertentu kisobe solution berki ai kisren kakau da kitemen pisan kumta klejiet unong bet unong kenhat unong apsiat unong aikseo badong kenai De borok kisor kriya, ladonna ni lenta. Dekat bulu temen berusan benai ketin snake tin kram iswa bani nyelin seklam. Mereka suruh ya. Boleh bilang. Belum kena. Ben semua. Ben besar. Kami umur petmu. Boleh tak kerong kena. Boleh tak kip. Amde mau berdalam dia laksa. Yang waktu kena. Jadi kalau dia laksa boleh temu. No kip. Kudun bata, kudun kena. Kau no fin pam no kau fin no kau. Panyo, lejli, panyo, lejli. Pan pun ka, panyo, lak telaba, berangkat, kau kedang, berangkat, kau keluar. Berangkat kan, berbesar besar ucap. Bila panjang kerti yang ingin si kerti yang mesti mencung sudah kerti yang to kre menrio kerti to kre menrio kata bungan bar nagabiin bungan bar naghlap bungan bar nagabiin karwe bungan panmoy haki ko menrio hakrong na hasama samoy hak timer kisan pande lakatir dia tigamon Budulong karoti kendro kata lapapin ababiang bakhoi kusba daru wapin ababiang bakhoi kusba saka hoi terkau kalai khawar haki kre kumta klehiyar chaloba alosan ben be yo kit ben yo kanam karong kasinong ketau kumta lawan saki baro kisor kriya ikerhoi kawa lai sia laiwat da baro kisor kriya
paham ta. Ale. Woo! Woo! One. Woo! Thôi, vì nào đừng cần anh bro mà. Bây giờ mình chưa bằng quay chưa? Đi ngoài up này bây giờ bro. Cho hết bây giờ. Gumta kisate hakrong yoki kisakan hoy kawa kakemen kesubha melayo pada karo Gumta hakste babut kesnong katau kepiang subha na hilok mi hilok pa kepiang subha yaki da kejikmen di subha kisah ikmen kilisa ikrohilang baro kum kada kejikmen subha yakin sisnong katau
Melayu kanam kerong. Kisah mi kerong kundang. Siapa lo kisah karya. But